Tidak lidi. Lidi patah di dalam bilang. Bagaimana ku tidak lidi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Buat teman dan sahabat, Abang Empo, encang-encingnya Babe, pokoknya di seluruh Indonesia, di seluruh Nusantara. Malam ini seperti biasa kita mau live streaming. Alias live streaming. Sebenarnya kita live streaming ini setiap malam Sabtu. Tapi berhubung malam ini kayaknya kita juga kosong, kita berubah jadwal, nggak ngapa-ngapa, yang penting kita bisa menghibur. Dalam acara malam ini seperti biasa kita mau konyol. Apa itu konyol? Alias kongko sambil ngebanyol. Dan iya. Kongko. Kongko ini kita pada kongko. Kongko. Ngumpul-ngumpul. Terus kita mau bamen-bamen alias baca komentar badu bambak ting tung ting plang. Nah, kaget nih dia. Kaget dia. Kaget saya. Tapi sebelumnya saya mau panjang lebar-lebar. Kita mau kasih tahu ini ada tamu saya yang cukup jauh dari negeri Mampang City ya. Mampang City sama negeri Bonduren City ya. Yang sebelah kiri saya coba memperkenalkan nama dulu. Nama saya Cibolang. Cibolang. Panggilannya? Bolang. Bolang. Berarti dia sering di itu. Ah. Yang di TV itu sering ngebolang. Enggak, itu bukan sih, Bu. Itu bukan itu. Ini yang sering cari-cari mau bininya mau orang. Akur. Ini yang sering bohong. Bolong. Ini yang sebelah kiri saya lagi. Kang Cibul. Assalamualaikum, nama saya Cing Amor. Oh, Cing Amor. Panggilannya dong tanya juga. Panggilannya siapa? Cing Amor juga. Cing Amor. Ya ngapain nanya kalau Cing Amor Amor lagi. Tanya. Nah, sebelah saya ini adalah putri saya. Ya, namanya Siapa namanya? Tri. Namanya Alia. Alia. Oh, Alia, Alia punya pantun Alia. Ada Alia. dong. Aduh, aduh, Coba. coba. Baca. Ada deh. Ah, iya, Buah kue ini di mana lagi? Cakep. Dipetik Bang Imin dibawa kabur. Cakep. Di sini kita ketemu lagi. Iya. Di live streaming Ocit Ubur-Ubur. Mantap. Mantap. Memang itu yang disebut buah jatuh nggak jauh dari uurnya. Ini adalah bontotnya Bang Ocit Ubur-Ubur namanya Alia. Jadi kepanjangannya Alia Alia Alia. Nah, ini sebelah kanan saya Saya adalah Bang Bil. Bang Bil. Bang Bir. Bang Bil. Panggilannya Bang? Ya, Bang Bil. Bang Bil. Bang Bir. Nama aslinya Udi. Nama aslinya Udi Nirin. Udi. Iya. Wahyudi. Wahyudi. Oh, Wahyudi. Jadi Wahyudi itu adalah singkatannya. Ada. Diwahyu oleh Sang Hyang Widi. Yudi. Jadi malam ini kita sama-sama yang ngobrol-ngobrol nih sambil ngebahas tentang ya kabar gitu teman-teman yang karena di seni dan budaya kan lagi pada keadaan lagi begini. Kasarnya memang lagi belum ada mentas, tapi kita apa ya doanya biar para sehat semua dah. Amin. Walaupun kita nyari mengais rezeki di mana saja, yang penting kita kira begitu ya, Bang Amor. Nah, dan teman sahabat ini yang udah pernah nongkrong di sini udah banyak banget, udah pada ngejubel nih. Iya. Yang pada komen kalau kita bacain bamen-bamen badung bampak tingtung timplang. Jadi hari ini ya, Itu gimana? Hah? Nggak tahu, gue juga bingung. Tunjuk dulu dong. Iya, kita kan belum tahu. Jadi komen-komen hari ini memang sengaja kita baca-baca aja. Gitu Bang Bolang. Gitu. Namanya Iya. cara baca. Betul. Bang Bolang yang ngomong pelan begitu keberatan ini ya. Ya bukannya apa, kita kok bingung belah mana anunya. Ah, oke. Itu endang doang atuh. Hah? Apanya? Kemik. Kemik. Oh iya sengaja. Kan masalahnya gue kan punya rumah, kalau lu kan tamu. Iya bukan. Ini ngomong-ngomong juragan Ocit yang gurih-gurih nyoy, yang Bandung Bangpak, Tingtung timplang. Ya. Ini ada momen apa menggunakan apa tuh namanya jas hujan seperti itu? Bukannya jas hujan. Oh, itu. APD. Ini jas bedudu. Ini memang sengaja, Ya. biasa pakai kaos aja. Oh, ya. Berhubung kita lagi ada kegiatan syuting di MNC TV, Ya. tayangnya maksudnya di sinetron Mat Kriwil, syutingnya di Cilimber. Cilember. Puncak. Cilember. Cilember Puncak. Jadi mungkin badan agak kaget. Ya. Jadi kita angin masuk. Masuk angin. Ah, masuk angin. Iya, kira-kira begitu. Baru aja kerokin abis. Abis kerokin. Kira-kira gitu. Nah, ini ah. Iya, itu ngomong-ngomong baju dalaman dari mana tuh? Nah, ini Iya, coba. ini ocit ubur-ubur. Nah, buat teman sahabat mungkin pada mau pesan seperti biasa ini ocit ubur-ubur ini langsung aja kita pesan kemana, Di? Pesannya ke HNK Cloud. Nah, HNK Cloud ini Ada di adalah HNK Club. Ada Instagram juga ada. Instagramnya apa namanya? HNK Cloud itu ada. Coba lihat di sini di bawah tuh ada tuh. Ada bawah namanya. HNK Cloud. Bisa juga langsung kontak langsung ke Instagramnya Bang Ucup Niri. 72. Iya. Jadi malam ini kita ngobrol-ngobrol, kita membawain bamen. Bamen yang pertama langsung aja dibaca oleh Alia. Bentar juragan. Ah. Ngomong-ngomong diem aja sariawan. Bukan sariawan. Ini karena pecinya pada lucek. Bukan juga pada lucek semua ini. Ini udah nggak layak tayang sebenarnya ini orang itu. Tapi nggak apa-apa, ini keluarga besar dari Lumbuk. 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 Oh, ini dari Lumbuk. Dari Lumbuk, keluarga besar Lumbuk yang sekarang kita sebagai apa namanya Lumbuk itu pengayom ya. Pengayom di budaya. Oke. Yang pasti di Kota Depok. Yang pasti di Kota Depok. Tapi kan tinggal di Depok kan? Di Depok. Udah pasti Depok kan? Di Depok. Tapi kan lu Depok. Hah? Tinggal di Saya Depok. tinggal di Depok. Agak sih sebenarnya di bumi. Oh, kan saya di Depok tinggal. Hah? Di Depok ya. Kata siapa? Saya. Kata apa? Depok katanya. Orang saya bilang masih di sini Depok. Iya. Tapi kan mukanya pada lucek-lucek begini ya. Ada amplas, gua mau amplas lagi dikit ini biar pada halus banget. Perjalanannya jauh sini, Jang. Langsung aja kita bamen Bandung Bangpak Tingtung Timplang. Bandung Bangpak Tingtung Timplang. Bandung Bangpak Timplung Timplang. Bandung Bangpak Timpung Timplang. Oke. Gitu ceritanya ya, Bang. Coba bamen yang pertama. Bamen yang pertama. Iya. Bamen yang pertama ada dari Rizky Malang, katanya assalamualaikum Bang Ocit katanya. Waduh. Ada Rizky Malang. Iya. Kepanjangan Rizky Bakwan Malang. Ini Rizky ini emang dari Malang, salah satu penggemar yang bisa dikatakan setiap kali kita muncul pasti dia nonton. Iya. Ada. Ya ada dia. Kita muncul dia nongol. Gitu. Makasih buat Rizky yang ada di Malang. Pokoknya mudah-mudahan warga Malang biar pada sehat semua. Kita jumpa lagi bersama Ojek Ubur-Ubur, bersama bintang tamu yang malam ini keren abis. Walaupun mukanya pada lucak banget. Langsung yang kedua, Bamen yang kedua. Bamen yang kedua dari Rido Ibu, katanya assalamualaikum Cang, aneh hadir nih katanya. Ah, Rido Ibu itu adalah Ustadz Gele. Ustadz Nawan namanya. Berarti kalau ada Rido Ibu berarti ada Rido Bapak ya? Rido Bapak. Kalau ada Rido dari Bapak. Nggak bisa, masa lu udah Rido Ilahi. Kawan bini lu punya udah buntiang. Aduh, ngapa-ngapa gua doain. Mudah-mudahan aja biar kelahirannya dia selamat. Kalaupun nanti dia lahir jadi anak yang soleh, serta soleha gitu. Doanya yang terbaik aja dah. Ya. Itu tadi Ustadz Nawan itu dari Yayasan Yapayana. Iya. Langsung aja untuk bamen kedua dari Bolang. Baca Lang, yang keras Lang. Siapa namanya? Bacain tuh. Dari Jombiman CH. Halo Jang Ocit, kata dia begitu. Halo juga. Halo juga. Oke, Jombi ya? Halo, iya, si Jombi. Oh iya. Lanjut kedua dong. Yang satu lagi namanya Ahmad Saicu. Ah, Saicu. Ya ini namanya. Ahmad? Kata dia Ahmad Saicu. Assalamualaikum. Abang maaf nggak bisa ke situ kata dia. Itu yang namanya Bu Ihu. Oh, Cang Ihu. Oh, Cang Ihu itu dia salah satu pengusaha bir peletok. Iya. Wah, kagak aneh pisan itu. Iya, dia itu. Cang Ihu. Di daerah kita. Ya itu dia. Mukanya Pokoknya kayak Pak Haji. Iya, Pak Dia Haji. agak nyelangar dia. Namanya Cihu. Namanya Cihu. Iya, Cihu itu nama pendeknya. Panjangnya? Kenapa? Cihui. Gurih. Kira gitu. Iya. Lanjut yang kedua. Saya nih. Lanjut dong, Amor. Ini dari Arif Monon Channel. Oh, Monon ya? Iya, Gue jangan coba ngomong. Iya. Ini. Ya, lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hadir. Bang, buat semuanya. Kru aja. Semoga pada sehat. Ya ilah itu baca. Enggak ngapa-ngapa. Rada siwur. Hah? Rada siwur. Ini kebanyakan ini dia. Apa tuh? Kebanyakan pakai kacamata kuda. Jadi matanya agak lebar. Ya dia kalau ini pakai kacamata baca. Jadi Lantas. Yang diem dia, berarti yang membaca kacamatanya. Jadi Ini ada juga lagi dari Masjid Alam Gaib nih, Cang. Dari Siapa tuh? dari. Assalamualaikum, Bang Salam. Ocit. Ya. Salam. Kang Bahri dari Cikumpa, Tangerang hadir. Kang Bahri, Kang Bahri Cikumpa. dari Alam Gaib. Oh, alam gaib. Oke dah. Namanya Alam Gaib. Bakri. Oh, Siapa namanya? oh Bakri. Kang Iya. Bakri. Kang Sahabat Bakri. kita juga, Cang, itu, Cang. Dari Tangerang ya. Dari Tangerang. Ada lagunya Kang Bakri tuh. Gimana? Kang Bakri, ayah di mana? Iya. Mantak capek, Mila Bahri. Lu ngerti gak? Gue juga gak ngerti. Bahasa Jepang itu ya? Iya. Hah? Bahasa Jepang. Bahasa Jepang barangan Spanyol. Lanjut yang dari mana tuh? Coba lanjut lagi dari Lanjut Bang Bimo. Dari Zombie Man. Zombie. Cakep katanya. Oh, cakep. Lanjut lagi. Iya, cakep. Kita mah pada bagian. Iya, cakep. Iya. Capek rumahnya. Dari lagi dari Muhammad Sapi. Assalamualaikum Kang Ocit. Waalaikumsalam. Saya ini dari rumah Pak Odi. Kapan nih live di rumah Bapak Lurah Mama Pak Haji Bolo? Mama kali ya. Ama. Bapak Lurah Mama Pak Haji Bolo. Oh, Lurah Odi. Lurah Odi yang punya Lenong. Yang punya Lenong Mekar Baru sama senior Kong Haji Bolot. Ya kita doain aja pokoknya biar sehat aja. Masih ada lagi? Banyak dari Rizky Malang, terus Bang Ocit, Amin. keluarga amin. Amin ya Allah. Ada lagi dari Nasrullah 123. Nasrullah. Nah, SMK Sunan Derajat Lamongan hadir Bang. Wih, Sunan Derajat itu adalah pondok pesantren Ya. yang alhamdulillah saat ini masih silaturahminya sama kita pada kental. Gitu. Itu dulu pada waktu kita di trio ubur-ubur itu kita nyambangin ke sono, kebetulan ubur-ubur lagi ada job keluar kota. Ya, salah satunya di pondok pesantren Sunan Derajat yang siapa namanya tadi? Namanya adalah Nasrullah. Nasrullah, Ustadz. Iya, alhamdulillah. Pokoknya doanya buat Bang Nasrullah atau Ustadz Nasrullah mudah-mudahan biar sehat panjang umur. Santri-santrinya juga biar pada sehat semua dah. Amin. Iya. Lanjut lagi dari Rizky Malang. Cang boleh nggak tuh Neng Alia saya bawa. Oh, nggak apa-apa. Gak Neng apa-apa. Alia dibawa, tapi langkahin dulu mayat dia nih. Kita kaku duluan. Bang Rizky mau bawa Neng aja. Ya. Kita aja mau bawa kagak dikasih. Lu mau udah bersiapin bawa Apa? mic nih atau gitu. Ya, lagi dari siapa ya? Dari Arif Momonon Channel lagi nih, katanya selalu nonton si Kriwil katanya. Waduh. Selalu nonton berarti fansnya nih. Jadi Mat Kriwil ini salah satu sinetron di MNC TV yang tayangnya dari Senin sampai Jumat jam 2 siang. Siang. Nah, kita kasih tahu juga buat teman sahabat di Ocit Ubur-Ubur, jangan lupa dari Senin sampai Jumat jam 2 siang. Pokoknya ceritanya semakin seru dah. Asik banget. Asik. Pokoknya Itu tentang apa tuh? Tentang apa gitu? itu menceritakan salah satu kampung yang pas banget, kampung itu namanya Kampung Bojong. Sedangkan RT-nya namanya ini. RT. Ini jadi RT. Hah? Bukan nama Ocit kan di Maija. Namanya ini panggilannya sampai sekarang belum ada namanya. Jadi panggilannya Pang RT. Pang RT. Pang RT Bojong yang dutan. Iya. Gimana? Jangan tahu yang ngacengin lu. Jadi tuh Pak RT. Pak RT Bojong City yang dut-dutan. Yang apa? Jalannya kayak jalannya kayak Kriwil berarti. Hah? Kayak kira gitu Apa dah. aja? Masih banyak lagi yang di komen hari ini. Atau Jangan, ada siapa? jadi nggak usah bacain sama ini. Iya. Matanya udah parah rusak. Jangan. Zombie Man CH lagi. Sang Alia saya bawa pulang. Ini yang tadi ya, Bang. Yang tadi. Lanjut. Randy Rizky. Mas Hukum, mantap Jenderal Ocit. Woi, Bang Randy yang dari kampungnya dari Ratu Jaya kalau nggak salah ini. Ratu Jaya. Iya. Berarti. Udah Depok ya? Iya Randy, Bang Randy itu dari keluarga besar apa teman-teman kita. MS. Iya, Bang Randy. Wah, Baba Bang- Randy. Baba Randy. Itu Baba Randy yang punya golok apa namanya si Maung apa si Maan. Ya pokoknya Maan kali ya. Pokoknya buat Abang Randy di sono bersama sanggarnya kita ucapin ya salam jumpa, mat kenal dari teman-teman kita yang ini malam konyol alias kongko sambil ngebanyol. Baca. Lanjut aja, langsung Linda, Alia. Lanjut dari Zain Hadapi. Mantap Bang Ocit, salam dari RW 04 Tugu Selatan, Kecamatan Kota Bang Anggi nih. Koja, koja. Koja, Koja. Koja Sempe, Jakarta Utara. Jakarta Utara itu. Itu dari RW-nya langsung ya? Iya, dari RW. Siapa nama dari RW-nya? Zain Hadapi. Oh, Zain. Itu Bang, kita udah dulu udah pernah nyaba ke sono ke Koja. Iya, alhamdulillah orangnya baik. Itu warganya juga begitu datang, buduh. Kebetulan kita ke situ memang lagi acara menghibur warga Koja. Antusias banget di situ. Pokoknya yang laki-laki, yang perempuan-perempuan, antusias itu. Iya, kalau laki-laki perempuan perempuan. Kira-kira begitu. Pokoknya untuk Bapak RW di sana kita doain biar sehat aja bolang. Amin. Gitu bolang. Ada pantun nggak Lang buat RW sono? Pokoknya pantunnya biar jangan amor aja. Iya. Pokoknya pantunnya SSE. Isi dewek. Suka-suka lu Aku atau SSG kali ya. apa itu? Suka-suka gua. Oke, lanjut lagi masih Neng. Masih dari Indra Eka Rianto katanya wah ada anak lumbuk katanya. Anak Oh, itu. lumbu. Si itu kayaknya bewokan itu orangnya. Oh. Ya, halo Bang Lolo yang kulit ada burik. Oh, dia ngecun juga ya malam ini ya, ya? dia ngejun. Oh, Dia ngejun dari Depok kemari. bukan ngecun dari buat kemari. Tadi mah nggak usah datang. Yang komen orangnya ono. Ah, beledud. Ah. Enggak ngapa-ngapa, enggak apa. Itu namanya tanda setia kita sama kawan. Kawan kudu begitu, ada fans berat dari Lumbuk. Lanjut lagi, Dik. Dari mana tuh, Dik? Dari Mila Bohai. Oh, Mila Bohai. Assalamualaikum Bang Ocit, kapan panen pedak sama Buni lagi Bang? Nah, cempedak sama buni memang masing-masing ada musimnya. Benar. Itu bisa ditandakan pokoknya di bulan Desember itu udah pada mentik-mentik semua. Di bulan Januari udah bersiap panen. Pasti tuh. Pasti itu mah. Cempedak. Cempedak. Boni. Ada boni juga. Itu memang sengaja puun-puun yang langka emang kita tanam. Biar apa? Ya biar kita kan jangan sampai punah ditelan waktu. Jadi salah satu tempat yang bersejarah gitu ya. Gimana? Kok jadi dia ngomong bersejarah? Enggak, maksudnya itu adalah salah satu pohon yang bisa kita katakan pohon langka, ada gowok ya nggak Bang? Pohon-pohon lama apa aja sebutin Bang? Gowok, Terus Boni, boni, Angga Cempedak. enggak cempedak. Tuh, tadi gue sebutin. Ah, Jam apa sih namanya? Jamblang. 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 Ya, jamblang. Jamblang. Ini namanya cambang. Jamblang, terus ada apa namanya gandaria. Ya, Gandaria. Gandaria tuh pohon lama juga. Itu Susah buatnya udah temuin itu, Cak. susah. Iya, tapi mudah-mudahan dengan adanya kita menanam puun yang puun agak jarang, ini mudah-mudahan bisa jadi contoh juga buat teman-teman nih. Ya gak? Ya gak, Lang? Iya, salah satu bisa dikatakan penghijauan. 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 Green, Green. Green apa tuh? Out. Bukan yang ngerti ngomong. Kayak penghijauan. Ya. Go green. Go green. Iya. Masih lanjut lagi, kira-kira masih banyak ini? Yang komen banyak. Dari Bara Official. Bara Official. Saudaraku jangan lupa pisangnya. Oh, Bara Official. Gimana, Cak? Pisangnya. Artinya memang ini dia sering kalau lagi kemari sering bawa pisang. Ngirim pisang. Kalau misalnya si Bolang sama si Amor datang kemari cuma datang doang. Ngopi Ngabisin doang, ngendon pisang, kopi. Nggak mau pisang? Kagak bawa apa-apa. Kue nggak mau kue. Lah, kagak ngendon makan. Ada kita rame-rametin di sini, Mas. Iya. Kita rodin. Pas besok mah gua kalau live streaming udah jangan undang lagi deh malas gua. Kapan bawa? Yang undang orang langka. Bang Bara bawa apa? Kapan si Bolang bawa? Pisang. Bolang bawa, Bolang juga bawa. Oh, Bawa bininya lagi bunting. Gak siapa tahu dikasih promo sama air putih. Udah berkah-berkah. Lanjut lagi Bolang dari Malang. Ada lagi dari Pak Hari, Pak Hari. Pak Hari. Assalamualaikum Bang Ocit. Waalaikumsalam. Bisa jaya nih di Bojongkulur kata dia. Oh. Sehat selalu Bang Ocit dan keluarga. Salam kontak selalu dari Pak Koja RW 01 Bojongkulur. Oh, Bojongkulur. Itu wilayah Ciangsana, Yang sana. Cilengsi. Yang daerah itu di yang dekat rumah si apa namanya? Ciangsana, Oh, Bojongkulur. Oh, ini Pak RT, Pak Lurah. Pak Lurah Udin di sono. Bapak Lurah Udin ya. Bapak Lu, ini kan gue udah bilang tadi Bapak Lurah Udin namanya. Gitu bolang. Lu kebanyakan makan jamblang lu jadinya. Telat. Lanjut lagi, langsung bawain-bawain badu bampak ting tung ting plang. Dari Bang Bar Official. Bara lagi. Good die. Oh iya, itu ada. Jadi ada jargon terbaru dari Bang Ocit. Kalau di Maija kan jargonnya juga banyak bener. Ada pore-pore setuju, ada gurih-gurihnya, ada ke Bekasi. Nah, ini ada jargon terbaru dari Mat Kriwil. Jadi tangannya di sini agak dikit, mic depan sini, gudedah. Agak gedein dikit. Coba lang. Bareng-bareng. Coba Bang di Bolang sini. dong. Bang Bolong. Iya, Bolang. coba. Jadi gigi. Gini. Coba. Gini. Liatin gigi dia Iya. mulus ya nih ya. Ya, namanya tidak ketem-tem. Ayo. Coba gede. Ya. Nah, cakep tuh. Cakep, cakep. 6 6 6 6 6. Coba, Gimana tuh cakep sih ini enam. Itu masih Cakep banget. belum. Coba tangan aja, menurut tangan, tangan. Nah, coba. Ya, coba. Rebek. Kayaknya rebek banget. Kayak nabotin motor. 3,5. Coba Udi, di, gue gede di. Itu ya? Gede coba. Ya. Coba Udi. Udi. Ah, ini kan? Iya. Oke. Ayah, Ayo. ayah. Nggak apa-apa, gue dedai. Ya. Coba. Tadi gimana? Eh udah, jangan pakai. Ya namanya seni gak usah malu. Coba gue dedai. Gu. Gededai. Nah, dia malu-malu deh gue dedai. Supaya jangan jelek tuh. Coba juragan bener. Gue nih bapak lu aja nih nyari duit ya, nih nyari duit Alia, nih jual apa nih, jual lagu, laga, suara begini doang tuh. Coba pada sini. Gue dedah. Lu bilang dong bilang. Apa? Habis makan durian ya? Habis makan durian ya? Kok tahu sih? Kok mau oli? Ini boleh. Di servis. Coba dijelaskan. Ini anaknya parah banget sih. Ini bukan parah, dia lagi tahap pembelajaran. Iya. Oke. Belajar apa? Belajar. Belajar berkata-kata. Iya, gua dedah. Gue dedah. Lanjut lagi masih Kasih dong. dari banyak nih ya. Siapa ya? Tadi Itu Gimana? dari barat tadi. oh, di Malang tadi ya, ngomongnya Amin kapan nih kesini ke Jatim, Jawa Timur sama Alia. Ah, ke Jatim. Oke, nanti pokoknya kita sehat panjang umur. Nanti kita kalau lagi mau jambak ke Malang, kita mampir ke rumahnya Bang Rizky. Bang Rizky. Iya, ini saudaranya Bilar ini dia. Ini dia. Gua Rizky. Bilar itu saudaranya. Bilar. Bilar yang disodok ya. Itu biliar. Lanjut lagi dari Siapa lu? Dan lu brosur. Assalamualaikum Bang Ocit. Salam. Satu. Dari Rizky, Assalamualaikum Jenderal Ocit. Woi, Bang Randy yang seperti Tadi. Maju iya. terus pantang mundur. Pokoknya maju terus, pantat mundur. Pantang. Sungguh. Iya, pantang mundur. Salam buat Bang Bolang, Sambet Channel. Oh, Kesabet. Ini ada channel juga nih, ada YouTube juga namanya Kesabet. Channel. Kesabet Channel. Nah, teman-teman yang belum pada subscribe, buru-buru subscribe. Pokoknya di Kesabet Channel itu seru banget dah konten-kontennya. Mantep. Pokoknya keren kalau nggak subscribe bangetan. Pokoknya kalau nggak subscribe bodoh ketiban palu. Artinya Sungguh terlalu. Ya kan? Gua Nah, itu dah. Lu baca dong. Baca dong. Ah, tadi apa di mana? Tadi Bang Randy. Randy Danur. dan Danu. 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 Satu dia dari Danu Brosur. Brosur berapa lembar? Gitu. Brosur. Ya, namanya Danu Brosur. Oh. Kata si Danu Brosur, salam kenal dari Ciracas, Cang. Ciracas, Jakarta Timur. Jakarta Timur. Jauh ya? Nggak jauh dari rumahnya Baba Jenirin. Itu Ciracas itu wilayah rumahnya Kong Haji Mali. Di situ. Iya, nggak jauh dari situ. Pokoknya salam kenal aja deh untuk warga Ciracas, warga Kelapa II, terus warga Gandaria, terus Kalisari, Kampung Baru, pokoknya si jantung sekenanya deh. Pokoknya salam kenal dari kita bertiga, maksudnya bertiga, ini berdua, jadi bertiga dan berdua gitu. Belum kelar ngomongnya. Bisa bercerai. Kagak diaku. Jadi berlima dah sih. Kita pakai masker aja berapa hari? Iya. Lanjut dari mana nih? Dari Rizky Malang lagi, Cang. Rizky. Malang, kata dia nama panjang saya Rizky Hardiansyah. Oh, Ya, itu nama Rizky. Samaran. oh, Ardiansyah. Oh, Koyokan. Koyokan. Panggilan. Koyok, namanya Koyok. Koyokan panggilan. Iya. Kecil. Kalau Bolang kan nama aslinya kan bukan Bolang kan? Bukan. Bolong. Bolong. Nama aslinya? Nama asli saya. Iya, Bolong. Rahasia pabrik. Nama asli saya. Nama asli KTP. Oh di KTP. Pempek. Kasih tahu. Kasih tahu dong. Belum. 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 Nama saya Dandi. Oh, Gandhi. Oh, Dandi. Dan Dandi. namanya Dandi gitu. Dandi. Itu. Apa gak lengkap apa? Hah? Lengkap. Nggak usah udah, gue males ngetin dulu udah males. Lanjut dari Bara official. Bara official. Es kelapa di lampu merah. Cakep. Jangan lupa pangku merah. Kutedah. Siapa itu? Ini bara official channel kayak Bang itu deh. Itu bukan Bara official, itu adalah Bang sutradara di Mat Krewil, namanya Bang Abe Sumedang. Bang Abang. Kalau bicara soal pangsi, emang udah kita siapin. Tenang. Pangsinya pengen kasih tahu di? Boleh. Udah kita kasih tahu, udah ada di sana. Ada. Bang. Udah pokoknya besok kita Senin buat Bapak sutradara 1 dan 2 kita udah siapin. Pangsi hitam dan pangsi merah. Iya, pokoknya siap dah buat Bara official ya. Official. Sumedang, Abai Sumedang, ini sutradara nih. Ini juga begini, mungkin ini kita semua nih kalau ada yang perlu-perlu ada peran satu tokoh atau peran apa, ini bisa dimanfaatin. Apakah jadi tukang cendol, apakah ini jadi tukang apa namanya jamu, apakah ini jadi tukang apa beling, apa jadi rongsokannya aja. Boleh. Ini tukangnya. Apa ini jadi tukang toprak bisa aja. Kan dalam satu cerita kan buat bumbu-bumbu penyedap kan bisa aja kita ambil. Yang penting dalam satu cerita itu bisa berkesan, bisa rating bagus, share juga bagus. Mudah-mudahan kita doain buat Bapak Sutradara biar panjang umur, biar sehat. Mat Kril biar manjang nih. Amin. Ya gak? Makin banyak Lanjut. ceritanya. Yes, mantap. Pokoknya keren-keren ini. Udah ngomong sih katanya nanti kalau yang lucu-lucu begini, langsung saya ajak. Wah, ajak aja syuting gitu. Mendung kali. Jangan abang-abang, nggak abang-abang. Mendung kali. Mendung kali tapi masuk TV mau. Mendung kali. Belum sampai masuk, lanjut dulu. Nah, ada lagi nih. Dia mana? Al? Dari bisa. Bang Sarman. Sarman. Oh, Sarman Jedong. Ini adalah salah satu vokalis dari apa namanya? The Mamora Group, The Mamora. Ini kalau lagi dia kalau lagi nyanyi, kalau di panggung kurang begitu enak. Tapi kalau di rumah, kalau di kali, waduh, enak. Bau di situ ya. Dia kalau nyanyi di kali mulu nyanyinya. Nyanyi di kali mah. Ngapain? Apa komentarnya urusan katanya, Bang? Ini kayak berpantun deh. Apa? Makan pare di G. Ah. Udah gitu doang pantunnya, square banget ya. Makan pare di G. Pahit. Makan pare di Gunung Sindur. Mampir dulu ke Tajur Alang. Iya. Malam ini kita pre, mampir dulu ke Tajur Alang. Cakep mata lu gak nyambung. Oke, buat Bang Sarman, ini adalah Bapak RT yang bisa dikatakan dia mantan RT City. Ini bisa dikatakan dia nih, dia bukan RT yang kepilih, dia mengajukan diri, tapi dia dipilih oleh warga. Itu Mr. Saman. Ini Mr. Saman. Karena apa dia berhenti jadi RT? Karena utangnya banyak. Jadi daripada dia utang nanti rumahnya bakal ke dongdong, mendingan dia udah berhenti jadi RT. Berarti Bapak RT banyak bisanya. Oh ya bisa dah. Bisa ngutang. Lanjut dari siapa itu? Bacain ada Bang Bolang. Dari mana Bang Bolang? Dari Joran Jongkok TV, Cang. Oh, Joran Jongkok TV. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Ocit. Ke Bekasi. Iya. Mas Samba hadir. Oh. Hadir sih. Oh, Mas Samba ke Bekasi. Hadir sih, Mas Samba ya. Dari? Dari Joran Jongkok. Oh, Joran Jongkok. Siap. Lanjut lagi, Bang. Dari? Herudin Deeng. Daeng. Oh, itu Bang Haru. Itu dari Makassar. Iya, betul. Hadir sehat selalu. Amin. Semua. Siap. Ada lagi, Cang. Dari? Dan brosur yang tadi nih. Ya. Anak saya seneng banget kalau lihat Encang Ocit. Amin ya Allah ya Rob. Ayo, Neng Aya. Ya, ya coba Alia, Alia. Alia. Dari Arif Momonon Channel, katanya mumpung libur gak ada aktivitas, syuting-syuting hehe libur. Katanya 1 minggu di rumah belum ada panggilan, moga aja ada panggilan dari Bang Ocit katanya. Oh ya udah, pokoknya nggak dipanggil. Gitu dipanggil, nyamperin, besok pulang lagi. Gitu aja. Iya. Geroin. Lanjut lagi Ada nih. lagi dari Sarman. Nah, Oh, ini baru. mantu nih baru yang tadi. Nih, baru Yang tadi. Coba, coba, coba. Karena kekirim duluan yang Coba. tadi. Biar batal. Lagi nih. Makan pare di Grendong. Mobil PW disemutin masih sore kita ngendong, gimana sih nadanya? Gini maksudnya gini. Makan pare di Grendong. Mobil PW disemutin. Terus Masih sore kita ngendong. Yuk, kalau ada cewek kenalin dong. Apaan sih? Kalau emang ada kasihin Kasihin. dong. Oh. Gua udah ada cewek. Jaka Sembung itu namanya. Jaka Sembung di Sembung. nggak nyambung. Lanjut lagi dari Dari Mamun Saban katanya, assalamualaikum Bang Ocit, bocah curug ngikut ngintip nih, nanti kita muludan bareng Ustadz Tile ya, moga Bang Hus sehat dan sukses terus. Oh iya, tanggal 8. Rencana tanggal 8 ya Neng ya? Tanggal 8 Neng ya di Curug ya? Iya, itu satu Ustadz Tile. Jadi nanti kita bakal berdua temu Ustadz Tile di sana di Curug. Saudara. Hah? Saudara yang mau. Bapak Wardana. Iya. Bapak Wardana kenal kan, Bapak Haji Wardana LPM. Ya kan itu bukan orang situ juga ya. Ini Bapak Wardana nonton loh. Iya. Bapak Wardana ini adalah Upin Ipin kali ya. Udah gitu pokoknya doanya biar teman-teman di Curug, Bapak LPM, Bapak Haji Wardana biar pada sehat. Kita nanti insya Allah tanggal 8 kita bakal menghibur warga Curug ya di acara Isra Mi'raj gitu. Saya sih bukan ustadz, saya yang bikin ustadz. Loh. Iya, yang bikin nama ustadz gitu. Ya, jadi kan lu, nama lu siapa? Bolang kan? Gue bikin Ustadz Bolang. Berarti Ustadz tuh dari gue yang bikin namanya Ustadz. Nulis. Bang Nyaten. Iya. Kira-kira gitu dah. Lu mau aja gue tipu lu. Pokoknya buat Bang Makmun, pokoknya doanya biar sehat panjang umur dah. Lanjut lagi dari Dari Ikal Sahri, Cilebut Barat hadir Cang. Semoga semua keluarga besar almarhum Baba Haji Liring kumpul. Semoga selalu diberikan kesehatan dan keberkahan. Sukses terus pokoknya katanya. Amin ya Allah. Dari siapa tuh Cilebut? Cilebut itu dari teman-teman kita yang udah pada nongkrong, ada Saiful Bahri, ada Bapak Lurah di sana juga namanya. Pokoknya Produser kita. Produser kita Bapak RT Ayung atau Bapak RT Fahru Roji. Oh iya. Atau terkenal dengan Bapak RT Endut-Endutan. Untuk wilayah itu dekat, yang bisa dikatakan dekat Tugu Lonceng rumahnya di situ. Wah, Tugu Lonceng Bojong. Iya, itu dia. Itu masuk keluarga besar dari kita-kita juga. Itu salah satu manajer dari Ubur-Ubur. Bukan orang lain gitu. Iya. Jadi Ubur-Ubur itu menghibur untuk semua umur. Lanjut lagi dari Ojek Nis. Salam dari Kampung Durian Tengah, Bang Ojek. Maaf, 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 jaya selalu. Oh iya, amin. Makasih sama-sama saudaraku. Lanjut lagi dari Dari Randy Desepriana. Dia salam dari Tangsel, abang-abang kelompok sudah sehat selalu. Weh, Bang Wendy ya? Randy ya? Si Randy. Randy. Pokoknya di situ rekan kita dari Parakan juga banyak yang udah pernah nongkrong di malam. Ada apa namanya Bang Haji Agus, juga ada Bang Gusti, juga ada Bapak RW Didi, juga itu dari keluarga besar Pak Haji apa namanya Haji Agus di situ. Iya, doanya iya. Di situ masuk keluarga besar dari almarhum Bang Marong juga ada di. Marong, Bapak Marong ya? Bapak Haji Sihak. Iya, pokoknya keluarga besar dari Lenong, Betawi, Marong Group. Iya, walaupun tinggal kenangan tapi kita doain mudah-mudahan Bang Marong alias Bang Mutar husnul khotimah. Amin, amin. Ya Allah. Dari Dari Bagus Adam Maulana Fahri. Assalamualaikum Bang Ocit, karyawan klinik Cahaya Medika keluarga, semoga sukses dan berkah ongkoh. Oh, itu wilayah mana nih? Adam atau Dari Asemuddin. karyawannya Baba War Baba Wargi. Daerah Tambugi. Itu Kampung Buak ya? Namanya Kampung lupa. Namanya Kampung Lupa deh ya. Saya lupa maksudnya. Oh, Bekasi, kira Kampung Bekasi. Bekasi. Ya, kalau lupa namanya kagak ingat. Iya. Masa sih? Apa sih? Gitu. Kampung Tambun. Pokoknya untuk warga apa keluarga besar dari Kong Wargi, doanya pokoknya biar pada sehat semua ada. Bapak ini malam masih keluarga besar juga nih yang pernah nongkrong sono banyak. Jadi kalau kita lagi live streaming sama kayak nonton nobar gitu. Rame-rame. Iya, berbondol-bondol. Keroyok. Groyok, ada yang tiduran, ada yang pada Berbondol-bondol apa berpitak-pitak? Berbondong-bondong. berbondong-bondong. Jadi makanya ini malam penonton kita hampir Kayak orang mau pindah, berbondong-bondong. Jadi ini malam Lang, penonton kita ngebadeg Lang. Bisa ngebadeg. Banyak ini. Oh, saking anunya kalau kata orang anu sampai dungsek-dungsek. Iya, enggak, bukan saking resepnya di YouTube kita, saking enaknya ngeliat lu berdua. Pokoknya buat Bang apa di Lumbuk, Bang Nono. Bang Nono, pokoknya Ustadz Nono, pokoknya kita doain biar sehat panjang umur dah. Amin. Ini supaya karya-karya kita dari sinden budaya nih biar cepat kita pulih lagi nih. Kembali. Kembali. Laporin dah sama Pak Wali ya. Siap. Pak Wali Kota. Ini kan dekat juga sama Pak Wali Kota. Dekat, dekat. Dekat. Sebagai apa? Kebon. Tapi alhamdulillah. Centeng-centeng sono kan nggak dengar. Oh, yang bakal bocor-bocor. Ya itu dia nambelin. Buat centeng-centeng, centeng-centeng apa namanya sono? Buat Pentong, ya, centeng. pentong daun, Ah, kodok. itu genteng. Suwe. Apa sih? Pokoknya buat centeng-centeng yang bagian keamanan di sono, pokoknya kita doain biar sehat panjang umur dan selamat bertugas Amin. saja dah. Centeng budaya semuanya. Centeng khususnya. budaya. Pokoknya kalau kita hidup tanpa budaya juga kurang begitu apa ya? Bagaikan hidup, bagaikan sayur nih kalau kita makan tiada garam. Iya. Makanya kita punya kesenian baik lenong, baik topeng, palang pintu dan segalanya yang mencakup dalam sinden budaya. Kalau kita kagak ada pertunjukan memang kayaknya kurang mantep. Jadi tapi sih mudah-mudahan corona biar cepat berlalu supaya kita bisa beraktivitas lagi, biar kita bisa menghibur untuk masyarakat yang ada di seluruh Indonesia. Kira-kira begitu ya? Lanjut lagi Bandung Bampak Tingtung Timplang. Gua ketinggalan. Asik. Makanya jangan pelangap-pelongo dulu. Gua ngeliatin ono. Lu kalau pelangap-pelongo Lang, itu ada yang jago. Ini bukan buat tontonan tapi untuk di Minum. minum. Ngredeng ora? Ngeredeng. Ngomong-ngomong kita ngomong belakang bilang. Asik. Gua ditinggal aja. Enggak ngapa-ngapa. Pici lu pada kumel begitu lu ganting apa? Ini pedi bersejarah Nah, coba ceritain. pada zaman dahulu kala. Ini ceritanya nih. Udah. Ini udah ada setengah perjalanan. Iya. Ini ceritanya. Besok-besok gue malas ngundang lu. Gue gede ngundang lu. Iya banyaknya. Konten YouTuber abis saya datengin insya Allah besoknya. Rame. Pada benci banget. Namanya gak kesabet channel di. Emang kesabet channel rata-rata begitu, pelangap pelongo, pelangap pelongo, ayam lagi jalan disabet gitu. Itu kalau kata Bapak Injirin mah ada lagunya. Apa lagunya? Dengar kuping Pingkan. kiri. Terus Luar kuping kanan, Tuh. denger kuping. Ini denger doang. Dengar doang. Keluar dari kanan. Terus Congian ya mah. lu sebenarnya fokus nggak sih lu? Saya, saya sebenarnya fokus cuman apa? Pertama tuh berarti Bukannya fokus tukar sini. Terus? Emang lu kagak nggak punya anuan lu. Pakai. Punya paket. Pakai disebut. Malu-maluin ah. Terus. Kalau emang ada kasihin dong. Ngaku aja punya kesabet channel. Yang subscribe juga ada 200 orang, itu maksa banget. Puji, puji. Itu jangan lupa kirimin ya harga 10.000 nggak apa-apa. Oke. Bisa dengar. Lanjut Bandung Bampak Tingtung Timplang. Lanjut, Bang. Nah, itu akur kan? Akur. Lanjut. Apa lagi? Lanjut, Bang. Siapa tadi Bang? Dari Papi Supena. Hah? Supena nih Papi. Tapi ya Allah. Bang, Ah, ada pohon pasti ada daunnya dong. iya. Maksudnya apa nih? Artinya begini, Oh. ada apa namanya? Ada istri, pasti kita punya keturunan. Artinya kita di seni pasti juga ada yang nurunin. Maksudnya Papi itu begitu. Seperti itu. Seperti itu. Ini berarti cuma orang yang berfilosofinya tinggi. Iya, jadi kita nih pakai bahasa ini, pakai bahasa mulut aja gitu, mulut. Bang, Wang. Was wes was was wes was dong gua. Ah, parah lu. Lu sebenarnya anak pendidikan bukan sih? Mama luin Ini aja. anak bukan? Bontot. Bontot. Oh, Bontot. tendang bontot. Was wes was was wes was. Dan kuliah di Unpam. Apa itu? Ini kagak Air. Lu tukang cireng bisa lu. air Unpam mah. Coba di mana lagi tuh? Ada dari mana lagi tuh? Ini dari Inggris ini. Di Inggris. Itu jauh banget Bang. Dari Juliana, Julian. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gandaria selalu hadir abang. Oh, Gandaria. Buat abangku. Dan Amin. Bill, Bull, and Alia, Alia, Alia. Nah, ini adalah masih anak dari Kong Haji Nirin Kumpul namanya Yuliana. Karena saat itu makanya bisa tercetus nama Yuliana karena tuh inspirasinya dari Ratu Inggris, Ratu Inggris. Ratu Yuliana. Ya kan? Pernah dengar kan Ratu Yuliana? Ya jangan ngomong sama lu. Ngomong sama yang kenal aja. Ini belajar di pohon bambu. Saya mau dilorotin. Ini mah Sampai Ratu Juliana nggak kenal. dia mah kena dia mah kasih tahu ini kasih tahu. Yang urut sampai ke rumah gua. Ya. Ya. Siapa? Ada Itu si Tata. Tata Godeg. Iya, ayo. Lalu oh, paling-paling gitu kan guru kan ya? Yang guru saya itu. Itu kalau panggil di sini namanya Bang Tata. Yang Tata. Mm-mm. Bang guru itu. Ya, guru saya. Maafin, Pak. Emang begitu. Emang begitu. Godeg. Cang, namanya Cang Tata. Ide itu adalah salah satu personil dari Lenong Subur Jaya. Sebagai apa? Dia sebagai bisa dikatakan ahli nujum. Ahli nujum. Nggak sembur dong. Kirim ke sono, ahli nujum begitu ya. Kira gitu. Alia, coba ada bacaan dari mana ya? Sukses selalu buat Mas Kriwilnya. Amin. Dan tuan mudanya Adek Linda. Oh iya. Linda juga sekarang lagi sibuk di sinetron menikahi tuan muda NTP. Oh, ada juga. Ada juga. Jamnya, Cang, jamnya. Jamnya jam 14 jam sore dia. NTP ya. Jadi kalau saya jam 2, Linda jam 4 jam 4. gitu. Jadi dia bilang ke Mas Kriwil nonton Tuan Linda. Tuan muda. Oh ini Tuan Ketuaan. Tuan tatu ya. Ini tuan tuir namanya. Dilanjut, masih ada bamen-bamen ini. Ini memang lagi malam ini memang malam Minggu, Iya, malam panjang. memang malam panjang, memang lagi pada merutuk nih yang para bamen-bamen. Malam Minggu malam panjang, rame-rame karyaan, muda-mudi berpacaran. Bos sangit, bos sangit kenapa udah Ini. Motor Honda 70. Hah? Udah minum dulu. Lanjut deh, dia mah, Dik. Ayo, lanjut. Ini Lang, tuan rumah. Dengar. Orang mau kemarin yang tank apa kek, pakai diajarin lu aduh, Yang melenteng paling Tadi kan ditanya ya. Kita bukannya bagaimana. lu jujur banget. Bentar-bentar, tadi nelpon dari sore nelpon. Iya. Cang, minta dibawain apa? Nggak usah repot-repot, gua malu kan. Kalau dia, malu juga. ya kalau andai kata, lu bawa ini dah, gua ntar pemaksaan. Iya. Ya dia aja biar punya pikiran. Jasa kemarin itu bang nongol. Pikiran lo langka. Hah? Siapa? Si Amor nelpon ke gua. Cang, ya Ini kan ntar. Amor. Cang, ntar gua kemari bawa apa? Nggak usah bawa apa-apa, Mor, tenang. Kata gua, tapi ngomongnya dari Amor. Kata gua nggak usah banyak-banyak, Mor, nggak usah. Amor nih. Gua, Amor sih namanya. gua udah nyeksa gua semuanya ya. Nyeksa gua lo udah lo. Lanjut. Bamen Bamen. Men Badung Bang ting tung ting plang. Iya gitu. Siapa nih? Alia, Alia. Alia. Dari Spider Grey katanya salam dari Pandeglang Banten. Oh, Banten. Dari Banten. Kemarin kita datang ke Banten dibawain pete hampir alhamdulillah berapa apa tuh kita? Banyak. Berapa ikat? Berapa ikat tuh? Itu alhamdulillah. Jualnya lagi sini ya. Saya bagi-bagi. Jadi salah satu bisa dikatakan dia puun pete hampir ada 100 puun lah. Itu kita suruh bawa. Punya. Puun-puunnya bawa. Enggak, maksudnya itu teman-teman kita di Saipul, Saipul di sana namanya Saipul. Itu salah satu petani pete juga di sono. Dan kebetulan sekali dia mau ada abangnya menyalon lurah. Waduh. Nah, Doakan berarti. kita doain mudah-mudahan cita-citanya terlaksana. Amin. Ada lagi langsung? Ada lagi dari Nyai Sabrina Official. Oh. Katanya Assalamualaikum Nyai Sabrina hadir nyimak Bang Ocit sehat selalu. Amin. Sabrina, ini juga salah satu YouTube juga ya. Kita doain mudah-mudahan nih Sabrina di YouTube-nya mudah-mudahan pada subscribe di situ dah. Itu pokoknya kalau kita nonton itu baik ke Sahabat Channel, Sabrina, terus Rama Channel, pokoknya kontennya seru-seru banget dah. Malam ini. Gurih. Gurih pisan ini mah. Subrek. Subrek boy sebanyak-banyaknya, pokoknya berkah selalu. Lanjut lagi, Neng. Lanjut lagi dari Ikal Sahri, katanya kapan-kapan boleh dong abang video call ke penonton setia yang selalu hadir di acara live streaming dari awal sampai akhir. Boleh, Iya, boleh. Untuk menyapa keluarganya yang ada di rumah akan menjadi suatu kebanggaan. Wis, tuh. Boleh. Tuh, satu kebanggaan. Itu yang namanya aku cinta, semua cinta Buatan. Indonesia. Dia Gitu. mah nggak tahu Bang, dia pelangap-pelangap aja. Kreknya ditutup. Ah, ini nih. Ngomong aku mah zaman saya dulu masih nonton yang gitu. Cak. Bang, nanti saya mesen pacul 2 3 biji. Kayak tukang pacul. Tukang pacul Tanah Abang. Ngomong-ngomong minum. Bawa ada dua, udah Bang. bawa. Hah? Dia minum. Ada air apa? Itu air, Telur atau ayam? air tajin, air tajin. Bejalu. Bejalu ya. Ada lagi dari mana? Ada dari Spider Gray lagi nih katanya, Munaroh nggak diajak bang, Munaroh. Munaro, kebetulan dia sekarang sedang mencari pendampingnya. Namanya, pokoknya kita doain buat Mpok Asal Sarah yang terbaik aja dari dia. Amin. Karena memang apa ya, jadi dikatakan nama samarannya kan Munaro, tapi nama aslinya Asal Sarah. Asa Sarah. Asal Sarah. Pokoknya kita doain biar sehat panjang umur ya, sama Amin. keluarga deh ya. Lanjut lagi dari mana? Lanjut dari Diana Heriana, katanya Assalamualaikum Wajid sehat-sehat semuanya ya. Salam dari Gang Babe Haji Nirin. Gang Babe Haji Nirin. Sekarang. Di gang. Gimana itu bang? Rumah gang ya? Gandaria. Gandaria. Namanya Gang Kumpul. Jadi gang itu termasuk gang paling tua, namanya Gang Kumpul. Kumpul itu babenya Kong Haji Nirin. Berarti kalau saya kakek. Kong. Kong. Kalau di sini namanya kan Kong Ciking nih di sini. Kalau di sana namanya Kong Kumpul. Nah, ini untuk warga MS Jalan 6, mungkin salah satunya dulu nih yang tetua-tetua dulu pernah dengar namanya Kong Ciking bin Muhammad. Itu salah satu apa, bukan pesilat ya, artinya kalau orang dari MS Jalan 6 udah tahu banget tuh Kong Minah Ciking gitu. Pokoknya kita doain buat engkong kita yang telah tiada, husnul khotimah. Amin. Gitu, kabul. Dari apa nih, Bang? Dari Muhammad Sapi. Ya, silakan. Assalamualaikum, Bang. Salam. Ini saya anaknya Bapak Lurah, lurah. Lurah. Lurah ya ini? Iya. Odi ya? Oh, Sapi. Ya itu Bang. Oh, Indra Oh. main organ. Kapan nih kita live di rumah Bapak Lurah? Oh, Lurah Odi. Sapi atau Bang Indra. Itu adalah salah satu pemain organ. Bukan organ. Apa? Apa sih bang? Oragan. Yang pencet-pencet, yang pencet-pencet. Namanya organ. Organ atau itu organ tubuh. Namanya keyboard. Ya. Keyboard, Keyboard. keyboard. Itu keyboard. Apa sih yang benar? Au aglap. Monica yang bener mah. Harmoni. Ah, lu boleh TK harmonika. Ya pokoknya buat Bang Indra juga buat salam buat Lurah Odi, buat Haji, buat lo apa namanya Lurah namanya Haji Odi di Kalisuren. Pokoknya kita doain biar para sehat semua ada di sono ya. Lanjut lagi Bang dari Masih dari Bang Randy lagi nih. Randy. Bang Randy yang tadi ya. Ya. Bandung Bapak gurih-gurih nyoy. Oh, Bandung Bampak gurih-gurihnya. Panteng terus ah sampai lemes awalnya. Hai, pokoknya Bang Randy, teman-teman kita di sono di Parakan biar para sehat aja dah. Amin. Iya, ini salah satu apa bisa dikatakan centeng budaya juga di sono. Iya. Ogil. Iya, mungkin dari Bukan keluarga guru kita juga dia. untuk keluarga seni dan budaya, dia salah satu bisa dikatakan keluarga besar MS Jalan 6. Mungkin kalau kita satuin ketemu amprok bareng, nah itu baru ketemu dah tuh. Sama dah. Iya. Pas. Pas. Jangan lupa pak. Oke. Pokoknya ngopi-ngopi ya. Lanjut dari Dari Chandra Winata 15. Chan. Assalamualaikum. Bang Ocit, Salam. sehat selalu. Karawang hadir. Karawang Chandra Winata 15 ya. Karawang nih ini salah satu apa namanya yang selalu hadir nih. Bewok. Ini Chandra. Bewok lah orang ada yang deket di sini. Oh iya. Pokoknya Chandra Winata dari Karawang, kita doain biar para sehat dah, panjang umur. Orang gua kagak tahu bewok siapa. Hah? Lah bewok ini kan dulunya di bewok. Iya. Bukan bewok. Apa? Galak. Keres itu mah dia mah. Dari jadi Cikedokan juga ada. Sekarang juga ada. Pokoknya untuk wilayah sono kita doain biar para sehat semua deh. Amin, amin. Dari mana lagi nih? Coba baca. Alia. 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 Bacain dari mana? Dari Herman SU, katanya Sukabumi hadir. Gue demen banget dah ah. Timpung timplak budedai. He, sungguh terlalu. Sukses terus Betawi Bang. Amin, makasih. Bye Bang Emak. Emang Bang. Bang Emang Bang Emang. Emang. Emang itu lagunya tuh. Emang, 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 emang. Emang enak. Iya. Ini ngomong-ngomongnya, kayaknya di komen orang jauh-jauh jauh gitu ya. Itu begini, kan bisa dikatakan walaupun orangnya jauh tapi deket ya. Gitu. Jadi nempel. Nah, makanya di sini kita bersyukur banget nih teman-teman, walaupun kita malam minggu biasanya dia jalan-jalan atau weekend gitu ya. Tapi dia tetap nyempetin buat live streaming, nungkulin kita sambil kita bamen-bamen di sini, tetap di nongkrong di sono. Kita terus ya. Iya. Kalau bisa katanya bintang tamunya yang keren-keren dikit dong. Kita lagi besok. Ah, enggak, udah cukup, udah cukup udah enggak lagi ngundang lagi udah. Elah ini mah kan masih palsu ya, Cang. Ah. Aslinya Cang belum. Ini palsunya juga begini apalagi aslinya. Lanjut lagi dari mana tuh, Bolang? Dari gas gimbal. Wis, bahas apa? Wow, gas gimbal. Bahas? Gas gimbal. Wih, bahas gembol ya. Ya kali juga. Wow, sip. Wih, bahas gembol. Wow, sip. Mantep. Di mana tuh, Cang? Hah? Bas gembol. Bahas gembol itu mungkin namanya di mana dia? Gas gimbal Oh. orang namanya sebutin Bang. Cikarang, Cikarang dari Cikarang. Cikarang. Keras berarti dia. Bukan main. Itu namanya Karang, Bledun. Terus terusin baik gua. Dari mana lagi? Ada lagi. Dari Malang. Bulak Apik. Salam dari kota Sungai. Aduh. Kalimantan Tengah. Nah, ini adalah Dulak Apik yang bisa dikatakan salah satu penonton setia dari Ocit Ubur-Ubur. Menonton mulu dia. Kita kasih tahu juga buat sahabat channel nih, tolong di subscribe juga Sabrina, tolong di subscribe Sabrina channel ya, official. Terus sama Rama channel, Bang Rama. Abang Rama channel. Jangan lupa Aur kemana kek? Nah, pokoknya Aur kemana kek, penting subscribe sebanyak-banyak. Subscribe gua. Ada lagi dari Kong Wargi. Kong Wargi. Assalamualaikum Bang Oce, Bang Udi, dan yang lain-lainnya selalu diberi kesehatan. Amin. Amin. Berkah. Tahu gak ongkoh ongkoh? Apa? Berkah ongkoh ya berkah aja. Ongkoh itu aja. Dokoh ya bukan. Bodoko mah serakah. Ongkoh. Betawinya emang Betawi masih ngelotok, tapi emang Betawi-Betawi begitu kudu kita lestariin loh. Macam kayak kita kan di Betawi macam kayak jelunge, ngedekem, ya kan? Jedog. Ngejedog gitu. Terus nango, itu bahasa-bahasa Betawi yang bisa dikatakan orang belum tahu, harus kita kasih tahu. Tuh, Iya. biar tahu. Enggak, jangan pakai diomongin lagi, malas gua nimpalin. Udah. Bang Ocit emang muti talenan dia Iya. bisa. Mulut talenan. Kalau dari tempat talenan, mendingan gilesan dan dikit. Itu yang bisa apa aja apa sih, Bang? Itu multi Talenta. Ya, maksud saya begitu. Begitu. Nah, Ah, ini mah koreng gatel. Ngegemplek. dulu ya. Gua kayaknya mata gua kudu dulu. Kalau ngomong salah mulu ya. Ya. Jadi diundang ngomong salah dulu ya. Dari mana tuh? Baca dulu. Ada lagi dari Irwan 80 channel. Ya, sehat-sehat selalu, Bang Ocit, Lampung hadir. Wih, Lampung. Itu Cang, mas udah singgah ke sana, Cang. sering itu dari keluarga besar di Haji Julfikar. Itu alhamdulillah ada itu keluarga besar dari Bandar Lampung. Bandar Lampung. Bandar Lampung. Juga ada dari Tulang Bawang. Itu pokoknya untuk warga Lampung di sono kita doain biar pada sehat aja dah. Alhamdulillah berkah. Lanjut dari Dari siapa? Dari Rama Kocoy, katanya salam kita dari Jalan Baru, Rama Cucur. Katanya. Oh Rama Cucu. Bukan, kok cicin dia. Iya. Ini juga Bapak RJ doang malam ini dia sengaja lagi mantengin. Oh, dia Bapak ini. Sarman. Iya, Bapak Sarman. Iya. Pemain suling handal. Dia bukan pemain suling, Apa dia? tukang nyolongin suling. Iya. Emang dia memang sengaja sekarang berhenti jadi vokalis. Karena kalau dia jadi vokalis, ini bisa berabe. Dimusuhin anaknya. Dia nggak boleh asal megang mic, ditempongin sama anaknya. Tapi ngomong-ngomong dia pemain suling, Bang. Ah. Suling. Ah. Suling. Suling. Dia pokoknya nggak ngurus siapa aja, ditiup aja. Iya. Enggak, siapa aja ditiup. Udah datang ditiup. Ada tantangan bakal Abang. Apa tuh? Nyium. Nyium apa namanya sih? Nyium bambu anu tuh, bambu andong. Buat apa gitu? Bambu andong yang gede pisan. Main berduran. Lah katanya dia pesuling handal. Enggak, gue malas ngomong sama lu. Kecil tuh. Malas gue lah ngomong lu ah. Kecil kayak soket. Masih ada lagi? Siapa lagi? Bacain lagi dong, Mor. Siapa tuh dari Papi Sumpena. Papi Semena, apa tuh? Bang, Ya. sapa dong sahabat-sahabat Papi yang lagi ikutin live, Bang. Sahabat Papi. Oh, sahabat Papi, Papi Supena. Itu ada Bang Ade Supena, terus ada Papi Supena, terus ada Papi pokoknya Sumpena. Sumpena. Pokoknya Sumpena Laksana Raja di Laut. Ini salah satu apa sih bisa dikatakan kalau di YouTube ini sama kayak Bang Aden juga. Iya, Bang Aden, Bang Aden Channel itu juga ada. Pokoknya kalau yang buat YouTube ke gunung-gunung Bromo atau ke Gunung Salak, ini dia Papi Surat penyusuran. Ini Papi Supena juga biasa hadir di Silet. Iya, di Silet RCTI. Hah? Apa? Silet itu jilet. Ah, beledud. Papi Supena yang biasa hadir di Silet ya ada. Ya, kita kenal. Iya, Papi. Pokoknya teman-teman Papi kita doain biar sehat saja dah. Papi kalau lagi musim duren, dia udah nggak pakai cara satu. Semua mobil diangkut semua. Kita kenyang banget sama duren. Oh, dibagi. Ya dibagi. Lu kalau ke sono tinggal ngorak aja lu. Dia juara. Enggak, pas penangnya diorak. Ada buahnya. Enggak, Pak. Hah? Ada buahnya. Ya ada dong. Saya ngorak pokoknya. Ngorak pas pernah lagi orang lu orang gitu. Kalau mau korok ampek. Lagi dioyak. Pokoknya buat Papi kita doain biar pada sehat panjang umur, Papi juga usahanya biar lancar. Papi juga ada ini nih, ada usaha juga lagi ada proyek di waduk. Waduk di Jonggol. Ini mudah-mudahan Papi Sepena yang ada proyek di Waduk Jonggol. Ini rencana tuh waduk buat pemerintah. Buat pemerintah. Pemerintah Jawa Barat yang mudah-mudahan dia lagi ada penyerapan. Ini kan nanti rencana ada beberapa waduk, 13 waduk atau berapa waduk. Itu rencana salah satunya di Jonggol. Nah, ini proyek sekarang alhamdulillah dipegang sama Bapak Papi Sepena. Semoga berkah dah Papi, ya. Semoga Papi nyatu lagi dah. Bininya. Iya udah. Itu urusan orang. Iya. Dia ribet ya. Iya. Emang bisa. Ya, lu nggak usah tegesin gitu. Pokoknya Pak, saya doain. Dah. Biar dapatnya. Ya, lu juga parah juga lagi. Dia tuh kayak orang tua kita di sini. Asik dah. Langsung aja kita langsung bacain Bamen. Bamen badu bampak ting tung ting pang. Langsung dari Sai Mekanik. Oh, Sai Mekanik. Assalamualaikum Bang Sai hadir. Bapak saya hadir, Bang Sabar hadir, Bintang saya hadir, Istri saya hadir, Bos saya hadir, Adik saya hadir, Mas saya hadir, Bang Oki hadir, Paski Jakarta hadir tuh. Oh, Paski Jakarta juga hadir. Ya Paski Jakarta yang ketuanya Bang Denny Jago. Itu ada Bang Jarwo Kuat, ada Bang Beta, ada Bang Komeng juga, sama Bang Haji Komeng, ada semuanya juga. Lagi pada nongkrong ceritanya ini malam nih. Jadi malam nih pada nongkrong, dia lagi pengen menyimak kita lagi angkat bicara. Kalau emang lucu, langsung ini bintang tamu kita ikut sertakan untuk malam besok. Andai kata komennya, maaf ya bintang tamu dua nih nggak lucu, besok mau dengan sangat nggak undang lagi. Makasih. Karena ini kan pelak-pelak semua yang nonton. Ini alhamdulillah nih pada buka-buka. Udah pasti. Buka. Kagak. Nah, ini ada sulap. Nah, ini ada kiriman dari Paski. Nah, coba di lampe. Nah. Tuh, ini masih ngebul-ngebul tuh. Wih. Bukan lontong. Set Lihat dong. Kalau yang putih-putih begini, ngebul, ada sumbunya, bukan lontong. Apem. Ini kurang gula mungkin. Tutul. Apa namanya coba? Ini namanya. Yang putih-putih, Yang putih-putih. Terus ada sumbunya. Sumbunya. Namanya Kingkong. Kingkong, bukan anak kingkong, anak beruk. Udah. Seru ya, seru ya, seru ya. Udah, ayo. Nyampe akar. Walaupun akar juga alhamdulillah. Mari dulu. Ya. Ini salah satu Betawi nih. Makanan Betawi. Bener, ini apa? Ini salah satu namanya singkong. Kalau kata orang Betawi, Ini sebelum ngasih. Kalau kata orang, iya benar. Namanya roti sumbu, Bang. Roti sumbu. Ini berbagai macam makanan bisa kita olah. Combro, misro, opak, enye-enye, ya kan? Singkong goreng, keripik goreng. Dulu. Iya, boleh bisa juga. Singkong. Abang bisa aja tukang bolu ya? Apa? Nyebutin tahuan. Panci dong bapak gua ada hilang. Kenapa? Ini Itu kan panas banget juragan. Lagi rasain aja. Lagi mbak-mbakan. Mulutnya lagi mbak-mbakan. Dia mau makan sambil niup jadi. Laper tinggal lapar. Dengar. Emang ini Dia kalau mulut mbak-mbakan kayak gimana? Enggak, dengerin lu. Gue tau lu anak gue Tata lu. Kan mukanya begitu Bang. Dan Masih kok ngebul begitu dia makan apa? Enggak, dikira mah ini apa cuma acting. Gue jangan karena namanya ngebul, air panas, air masih gulak nih. Orang-orang pakai di gelas. Gue ambil panci, gue minum aja. Namanya kuat. Di sini ada mesin mendingin loh. Tuh, cocolannya tuh. Betul, betul. Cabe. Gula. Iya. Masih masung. Dari mana? Baca lagi nih. Alia. Alia, Alia. Dari Muhammad Fadil, salam dari orang Tegal, Jawa Tengah, Beh, katanya. Jawa Tengah. Coba. Nyampe ya? Nyampe. Telur belum nyampe telur. Telurnya. Telur sama bawang. Tungguan. Segar. Pokoknya ditunggu bawang ada ya. Cek. Dari Bo XO Noise, katanya mau naruh di mana, Bang? Munaroh sekarang udah apa namanya, udah sehat tadi ya. Dia nanti mau bikin film terbaru juga sama Bang Ocit. Apa film, Bang? Nanti dah, nggak dikasih tahu dulu. Masalahnya tuh rahasia. Surprise. Door press. Surprise. Iya. Biar kita semua sukses. Ya. Handrak lagi nih ntar. Terusin baik. Dia tamu begini nggak semangat, nyamperin mulu. Terus nggak semang nggak jadi resep di. Jarang-jarang kita datengin sama keluarga besar Lumbuk. Betul. Datang anak, adik bini datang. Iya. Juga udah alhamdulillah kita Yang sabar. namanya mana kue, Iya. Mana kue? mana bolu, Mana dia? mana gorengan, Mana nggak dibawain? mana pisan. Mana? Tadi ya, Teh. Mana kue? Ini ngomong-ngomong tuan rumah lah lapar gitu. Kita emang sering bercanda. Sering bercanda. Iya nggak? Namanya Biasanya nih endosan numpuk endosan. banyak. Biasanya mah di sini banyak indosan ada roti segala macem. Cuman berhubung Bang Ocit lagi sibuk, jadi indosan itu malam Sabtu kita siaran langsungnya. Oh, malam Sabtu ada. Ada. Tadi lagi. Malam Sabtu. Endos itu banyak makanan di sini, bejubal dah pokoknya. Balap apa ya? Ada cimori, Terus cimari, cimol. Ya udah cici semua dah. Lanjut lagi. Siapa lagi? Alia. Ya. Dari Komandan Error katanya, assalamualaikum teman dan sahabat Bang Ocit ubur-ubur, fans berat Bang Ocit dari Tegal hadir. Aduh. Ya oke. Siap. Kasih tahu buat Tegal, ke Sabet Channel, terus sama Sabrina Official, terus sama Bang Rama Channel, tolong di subscribe ya. Ini berita langsung dari Bang Ocit ubur-ubur. Pokoknya biar kita banyak teman, banyak saudara. Betul. Ya. Rezeki banyak karena kita ada silaturahmi. Nah, silaturahmi panjang umur, banyak rezeki. Panjangan jangan panjang-panjang. Itu kok ngaji mali marah loh. Jangan songong, nggak boleh. Bang Haji, saya kagak ikut campur. Enggak. Lo kemarin udah diomelin dong kok ngaji. Maksudnya panjang umur. Ya, jadi tuan rumah mau jadi lapar aja kan kita ya. Hah? Pakai nasi nggak, Cang? Kalau bisa, Kita ambilin. kalau bisa pakai sambel. Cuma nasi yang belum jadi. Enggak. Ya, silakan Bang Bodong. Bang Bodong. Bang Bolang. Bang Bolang, Bang Amor. Mor. Udah. Ayo, lanjut. Udah, kita udah kenyang dari ini. Udah dah. Kalau kata kamu udah dah. Kalau nggak punya malu mah ya makan dah. Lanjut deh, dari mana, Neng? Dari Rizky Malang, katanya saya doakan keluarga besar Bang Ocit sehat selalu, sukses terus, jalan terus karirnya. Saya paling, katanya saya paling demen sama Bang Ocit katanya. Tuh, ya. Tuh dia menjang tuh. Masa udah laki demen laki. Ya enggak ngefans. Oh, Ngefans, langsung ngefans. Lanjut lagi, Neng, dari mana, Neng? Dari Rama Kocoy, katanya sehat-sehat Bang Ocit katanya. Amin. Lanjut lagi, Neng, terus Neng. Masih banyak kan? Masih banyak. Baca, Neng, dia habis. Dari Danu Brosur, Bang Ocit anak saya ngefans sama abang, tapi dia sekarang kena musibah tangannya patah. Ya Allah, siapa namanya? Danu Brosur, Danu Brosur. Brosur anaknya. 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 Ya, saya doain dah buat Bang Danu, mudah-mudahan anaknya biar cepat sembuh ya, biar bisa aktivitas lagi. Pokoknya doanya dari Bang Ocit, mudah-mudahan biar cepat sembuh, doain terbaik aja dah buat anaknya Bang Ana Brosur ya. Danu, Danu Brosur. Ya gitu aja ya Bang. Ya, mudah-mudahan biar sehat semua deh. Lanjut lagi dari dua Cior TV, sehat-sehat Kang. Salam dari Medan. Oh Medan. Masih masih Medan bisa Cak. Alamin Cak. Coba Medan, coba Bang Amor Medan, coba Medan. Medan. Bisa. Ih, bagus banget kalau bisa itu bahasa Medan. Cakep. Medan mah lagunya lagu yang begini. Gimana? Buset. Salah. Hah? Bukan di buset. Di buset. Butet lagunya lagu. Ya udah butet aja butet. Pokoknya di Betawi kan lagunya kan ada jali-jali. Terus di Jawa ada lagu-lagu Jawa juga. Pokoknya kita harus cinta dengan kebudayaan kita yang ada di Indonesia. Ya kan? Buat apa berkain batik kalau tidak dengan coraknya? Buat apa beristri cantik kalau tidak dengan akhlaknya? Betul. Enggak maksudnya pantun apa itu bingung gua. Ini kan ke budaya. Tadinya begini. Jadi gini, Kemana sih? nggak tahu juga bingung. Buah serikaya, buah markisa. Ah. Enak, enak dimakan. Cakep. Seni budaya jati diri bangsa. Kudu dijaga, dilestarikan. Oh, gitu. Jadi kalau bukan karena bulan mana bintang meninggi hari. Betul. Kalau bukan karena kita berlima nggak mungkin kita mengobrol-ngobrol ada di sini. Kira-kira begitu dah. Yang Amor coba bacain. Ini dari Rama Kocoy. Oh. P doang nih Cak. Iya, P berarti papa manggilnya. Papa, dia pipi. Kalau R, Hah? Riri. Dan ini dari Danu Brosur lagi. Ya, Kita doanya ya Bang buat anak saya. Iya. Iya, Danu Brosur, salam buat anaknya, mudah-mudahan biar cepat sembuh. Doanya yang terbaik dari Bang Ocit Ubur-Ubur ya. Pokoknya doa api doa dah, biar sehat panjang umur. Ya. Amin ya Allah. Dari Bang Rama Kocoy lagi nih, sukses terus buat Kang Ocit. Amin. Terus dari Kenes. Ih, ngeri. Kenes. Ada itu. Ada Genre. ada jargon Bang Ocit juga namanya ada juga. Ngeri. Ih, ngeri. Jadi ngerinya bukan ih ngeri bukan begitu. Ih, ngeri. Kurang dalam. Nggak capek. Ya, apa lagi? Lanjut dari dia bacain deh. Dari Atu Derajat. Ikut ah katanya. Lanjut. Ini salam dari Kota Tangerang Banten. Ada yang lagi lagi. Abang baru nonton, baru pulang pengajian. Oh, dia ngaji dulu. Dari Bojongkulur ya, Di? Ya. Ya, Bojongkulur. Siang sana. Ada Bang Ocit kayak itu. Bang Ocit apa ganteng banget ya. Weh. Sebenarnya sih Bang Ocit emang dia dulu udah ganteng kali ya, Fitnah Babalu ini. ya. Fitnah. Babalu ya. Itu mengatakan dari survei membuktikan itu di antara 5 finalis aktor yang dulu di SCTV yang termasuk dalam nominasi di antara Ricky Harun, Aliando Syarif, terus siapa lagi di? Aktor. Orang 5 orang ganteng. Katanya aja anak ini ganteng orang. Jadi alhamdulillah Babelo nih gini-gini udah termasuk dalam nominasi aktor walaupun nggak kepilih. Ada Kevin Julio, Aliando Syarif, Ricky Harun, Ocit Ubur-Ubur. Kita alhamdulillah bolang. Karena memang itu anggapan kita hanya bohong, hanya apa hanya bohong candaan. Dan ternyata emang benar. Enggak, emang kita di situ emang salah satu nominasi juga. Aktor. Aktor, cuman nggak kepilih. Tapi itu buat masuk nominasi juga cukup berat. Tapi kita cukup berat alhamdulillah di situ kita ya kita bersyukur aja dah. Seorang seniman Seniman kampung tetap kita bisa bergerak di dunia entertain. Kasar kita bersanding, bisa bersanding dengan apa namanya orang-orang aktor-aktor yang paling ganteng. Kan walaupun dia kalau kata Babe Haji buka kampung rezeki kota. Ah. Gitu mah. Ya. Kasar Ya ceritain aja. Apa ya lo? nangis. Apa akhir rumahnya ada dendam anu? Kasar gini kita Ya, apapun yang kita kerjain ini karena kan doanya orang tua, Bos. Ya kalau nggak mau. Kalau orang tua udah bilang kita apa namanya omongannya kita pakai, kita jalanin, mudah-mudahan bisa jadi satu manfaat buat kita juga. Gitu. Orang tua ya. Pokoknya berkah juga. Bamen-bamen Bandung Bampak tingtung timpang. Lanjut lanjut. Ketinggalan lagi lu. Lanjut lanjut. Lanjut. Sahabat semua buat channel manajemen Vicky. Oh, Piki, Bang Piki Prastio. Ya, ya. Iya, jadi Bang Piki. Prasetyo. Iya, Piki Prastio. Tapi gini ya. Iya, Bang Piki. Ya kali. Ayo, siapa lagi nih? Dari Bagas Rifki, katanya salam kenal Bang Ocit, saya sendiri pribadi Al Fakir Bagas Rifki Purnomo. Nyimak Bang Ocit, semoga dikasih sehat walafiat panjang umur. Katanya, amin. Ya, sini, Ya, sini. Bang. Hmm. Dari Doni Chandra nih, Cang, minta singkongnya katanya, Cang. Joni Chandra, Ya. singkongnya. Joni Chandra. Oke, kemari aja nih, banyak masih ngebul nih. Alhamdulillah. Masih ada sisa. Masih ada sisa tuh. Dong singkong, dong, baru makan dong. Lang, bacain lang, bacain lang. Bacain lang. Dari Acong Meler. Acong, Acong ini kan. Acong Mampang ini produk cabe. Oh iya. Kata dia, Assalamualaikum. Salam. Satu lagi dari Eka Japutra. Dia salam dari kampung Bang Ocit. Salam juga Ada satu lagi. dari Acong Meler lagi. Iya. Kata dia, Mang Yudi. Oh, Mang Yudi. Ya, lu Mang Acong. Oh, Mang Acong ya, kenal dia. Tahu. Eh. Passwordnya Mang Acong. Oh, Mang Acong. Oke. Ada satu lagi Dari dari Doni Chandra. Cinangka hadir Cang. Waduh. Dari Cinangka Chandra. Kagak, Pak. Tapi pokoknya dimanapun yang ini malam komen, kita ngucapin banyak-banyak terima kasih. Gitu. Lanjut lagi dari Puskesmas Direk Munaroh pepet pepet pepet. Waduh, Munar. Bisa nyanyi kali. Jangan pakai dulu nyanyi. Kan bubar semua. Sebab suara saya bagus. Jelek. Begitu. Tapi emang sebelum nyanyi gue udah langsung kan. Paham. Bagelin. Di saat aku melihatmu, di saat aku mengenalmu, dan kini ku tahu namamu, ternyata namamu Munaroh. Udah cukup. Plangap plongo enak banget lu ya, gue yang nyanyi lu plangap plongo gitu. Dikira gue radio bejat kali. Kalau yang penasaran nama lagunya beli di toko sepatu. Toko kaset. Iya itu. Di toko kaset. Sebelahnya toko kembang. Sebelahnya toko kembang. Nah, belinya kita- kembang, jadi Ah, itu. Singkong ngomong-ngomong gak ada yang makan loh. dari Dong, dong. rumahnya. Ini jangan ayo Bang, Bang. Lanjutin lagi. Ayo. Udah. Ayo, ayo. Enggak apa-apa. Ini kan lagi Evan. Iya. Ano, ada Evan Lang, belang, lang. Yuliani. Masih hangat, Lang. Salam Bang Ocit dari Ciputat. Ah, salam. Dibacain. Udah nggak apa-apa baru makan. Ini nyantai. Nyantai teh pasti. Kata dia salam dari Rinjani. Ya ilahi lu berbadi ini saya melang Nggak makan belang apa-apa. Udah. Balik makan. Udah enak. Jarang-jarang bintang tamu gue kerjain. Udah gak Gimana? Ya, tuh, bagus tuh, bagus, Bang. Bagus coba lagi. Asik. Nggak bisa. Cakep. Dari bacaan Jeneng. Bang makan. Silakan. Ayo dong. Dari Emang sengaja? dari Umar Kusuma katanya sampai jumpa lagi Bang Ocit di Bogor atau di Cilebut katanya dia. Oh, Umar Kusuma. Bogor produser kita. Iya, Umar Kusuma. Di Bogor. Produser iya. Sekarang berdua. Langsung dari Oh iya? ini produser aja nonton loh. Produsernya aja nonton ya. Produser. Ini nanti kalau ada yang perlu-perlu peran, ini emang sengaja ini malam kita bawa ke sini. Barangkali di dalam satu cerita ini membutuhkan apa-apa, nanti yang berminat silakan dihubungi di sini. Tuh, ya kan? Ada. Mau gua ada di bawah. Ya di situ. Oh, ini masih Lanjut lagi, Neng. Lanjut lagi dari Acong Meler lagi nih yang punya pasar Kisalak hadir katanya. Acong. Ini orang nama orang Madura. Kocak. Orang Madura. Kok gede amat bang. Ini katanya Acong ini kan. Bukan. Iya. Udah kencang salah lagi. Ah, gua sikat pala lu. Dari Acong Ini ngomong- dari Madura. Ini ngomong-ngomong Madura. Madura. Siapa lagi? Ya Bang Acong, mantap. Mantap. Itu 8 juta. Dari Doni Chandra katanya ora pada mindo apa tuh Cang katanya. Emang kelaparan ongko. Nggak apa-apa. Gua sengaja kagak makan biar kagak dikata. Belum makan bang dari kemarin. Tega amat. Kasih tahu Lang. Tega amat Lang. Langsung. Ya. Sama lagi. Dari Kurniawan Channel katanya Bang Ocit prediksi besok Persija vs Persipura katanya. Bang prediksi nih Bang Ocit. Kayak gini. Ini gue bukan mau lawan Persipura. Ini maaf ya, ini bukan satu tontonan. Juga jangan dianggap serius, ini cuma bercandaan. Anggaplah ini Persija, ini Persipura. Hah? Persipura. Persipura. Iya, Pura. Kira-kira arahnya kemana nih? Oh, namanya. Tuh, kemana arahnya? Nggak ada. Nggak ada kan? Berarti gue juga nggak tahu. Lanjut dari Gua lagi ngeliatin yang mana yang arah. Diam-diam aja gitu. Ya bagaimana aja. Lu jangan tawa. Kan tadi gue bilang, lu kemari lengo. Lalu kemari bawa apaan kayak apa-apaan ke tarik sono. Ya kan Tukang-tukang saya bawa kresek apa yang ntar pulang saya bisa bawa-bawa apa. Ya kan. Kopi apa-apa saya bawa pulang. Kan bawa juga. Iya. Ini ya? Iya, enggak Ada ya? Iya. Beras-beras mah. ada. Lu kemarin gak nyoba bangus ya. Lanjut dari mana? Lanjut. Dari Bapak Avan 01 Pagusangan Brebes hadir lihat Bang Ocit ubur-ubur sehat selalu Bang katanya. Lanjut. Brebes. Ya, bebas. Oke. Lanjut dari Hermawan katanya Tambun hadir selalu dari Tambun. Hermawan Tambun. Ya, lanjut Neng. Oh, tadi Bapak kayak lagi nih katanya Bang Ocit mohon doanya aku lagi belajar jadi YouTuber katanya. Coba jadi YouTuber baru. Lanjut. Pokoknya semangat. Dari Hermawan, semoga sukses dan sehat selalu buat semua. Amin. Min. Dari Heri Akeo, Heri Cilebut hadir Bang. Dari Heri. Ini, beliau. Juragan tawa aja ngeliat kita. Enggak. Bang tawa aja nih jadi ngapuk-ngapuk mulutnya penuh. Wah, makan apa sih? Bak-bakan aja tuh. Asik. Blok-blok. Makanya lapar juragan kita ini. Lanjutin ke mana? Neng? Kayak Dari Chandra Winata 15. Ini banyak nih yang pada banyak bener. Cibuncang. Subhanallah. Bacaan-bacaan dah ntar kalau nggak baca kesian ya. Bacaan habisin. Ayo, baca Neng. Dari Chandra Winata 15 nih katanya mau lanjut kerja dulu Cang katanya Assalamualaikum. Iya, lanjut dah. Lanjut ya. Kerjanya sehat. Ya, berkah. Lanjut. Dari Bapak kayak lagi nih, kapan Bang Ocit bisa nyanyi bareng sama trio ubur-ubur katanya. Ya, insya Allah kalau emang udah takdir menyatukan kita bakal bersatu lagi. Amin, amin, amin. Semoga yang Maha Kuasa nanti bakal nentuin. Gitu. Lanjut, Neng. Dari Maulana Ilham katanya salam dari Komplek Polri Legenda Wisata Cibubur. Oh iya, itu masih deket, masih keluarga besar dari Ustadz Ombi yang tadi kita makan gabus pucung di sana bikin konten. Pokoknya seru nanti kita mau keluarin. Gabus pucung, daerah Komsen, Bekasi. Sen. Gak bisa anak ya. Bu, Yang penasaran datang aja kemana? ke daerah Padurenan Komsen. Ayo. Menunya selain itu apa lagi, Cang? Ayo, dari Dari Bang Ayu. Ini produser kita, Bang Ayu di RT Ayu yang gendut-gendutan. Ngapa katanya? Keluarga besar Bapak Kades, Bapak Haji Dasuki sama Bapak Haji Ibu Kades juga hadir nobar bareng abang. Wah, nobar. Bapak Haji Dasuki bersama Ibu Haji. Daerah Cilebut, Bapak Lurah juga nongol di sini. Jadi kita lagi pada nongkrong di sini. Apa dia juga lagi pada nobar. Dan jangan lupa buat Bapak Haji Dasuki, itu burung murai kapan nyampe nya? Jadi kita janji sama dia burung murai. Siapa? Sama Bapak Lurah Haji Dasuki. Ngurai. Jadi kemarin kita dalam acara vaksin. Vaksin, jadi kita menghibur warga Cilebut Barat. Alhamdulillah tuh hampir 1000 warga yang kita apa ya di sana yang divaksin di sana. Itu salah satu lurah terbaik se wilayah Bogor lah. Ya, saya kira gitu. Pokoknya buat Haji Dasuki bersama Ibu, kita doain biar sehat panjang umur. Biar warganya pada sehat semua. Dan jangan lupa burung murai. Datang aja dewek. Iya. Hah? Iya, udah. Ini lagi nonton dia. Saya nonton. Ya, Pak. Pokoknya Pak, asik Pak ya. Nanti saya burung murai, ini burung gereja nih berdua nih. Kecil-kecil. Langsung. Dari Bang Ritipi. Saya minumnya manis. Salam dari Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah. Lanjut lagi, lanjut. Masih banyak. Jawa Tengah. Tengah. Oh, Jawa Di tengah adanya kita. Aku berarti. Nggak di aku. Lanjut lagi. Dari Bang Dul Grafis. Bantar Gebang hadir. Bantar Gebang hadir. Lanjut. Saiful Bari. Saiful Bari. Salam dari Bogor. Abangku Bang Wajid sehat selalu. Main dong ke Cilebut Barat. Ini. Cilebutnya. Cilebut Barat. Bang Saiful Bahri. Ini adalah bisa dikatakan orang percaya dari Bapak Lurah Dasuki. Saiful Bahri, ya. Kalau ini kan orang percaya dari Bapak Wali Kota. Siapa? Ini Centeng Budaya. Bang Amor. Wamor. Kamu dia ada gelar ya, Dewa Cinta. Iya. Amor. Amor Dewa Cinta. Lagunya kayak gimana? Coba. Amor. Wah, nggak bisa gua. Ngapain? Jangan. Kemarin ngebuat tentengan ngapain? Maksa-maksa lu nyanyi. Nah, ente kita tenteng. Budak gua. Apalagi si Ulang udah. apalagi si anu si Bewok. Atau Emang juga kalau- Bang Ucit ntar abis ini bikin ini ya, bikin konten ya sama Sabrina Channel. Ah malas gue bayar kagak. Terus katanya mau bikin TikTok tuh yang apa ada dapat duit berapa lah gitu. Dari susu apa Cimori apa? Kata siapa? Kata si udah malas gue ngomong gitu mah dah. Kata si Bewok. Hah? Dia mah kalau shorting sama dia, Cang. Hmm. Masa kagak salah anu. Ini kebayaran Namanya 5 juta. segini. 5 juta. Makasih ya. Oh, dia beres segini, Bang. Dadah, dadah. Ada apa? Hitung-hitung latihan ya, Tom. Dia muji. Nah, Ya. nggak apa-apa. Pokoknya Pokoknya kita bamen-bamen Badung Bampak. Tingtung timbang. Langsung baca Neng. Masih banyak ini? pakai ada komen di ujung kan. Nggak apa-apa. Masih Dari banyak. Randy, Des, apa tuh? Dese Priana. Lagi nyimak terus nih, Bang. Sangat menghibur. Malam-malam bisa ketawa. Semoga sehat selalu. Amin. Juga sehat, Randy. Randy. Petualang super paling seneng kalau lihat Bang Ocit ngomong. Bodoh amat. Coba itu tuh minta tuh request tuh. Bang Ocit udah makan? Boma. Enggak, bodoh amat yang di TV. Oh, Dia Bang pengen Ocit. actingnya gitu. Oh, coba. Bang Ocit udah makan? Bomat. Ye, Iya dong, bomat. apa tuh? Bodoh amat. Oh iya, Gitu ada dong. panjangannya. Ada. Ada lagi yang jargon yang tapi jargon gua udah banyak sih. Macam kayak di sini ini jargon juga nih. Ih, ngeri. Coba. Jadi nih adik mimik mukanya kita biar ketahuan ini bener loh. Ini ditonton sama saudara. Serius nih. Jadi ini kemari badannya gini. Ih, ngeri. Coba. Ngeri gitu doang, nggak apa-apa. Ih, ngeri gitu. Ih, kurang. Ini yang kurang panjang. Ngeri. Cakarnya sini. Ih, ngeri. Nah. Pokoknya buat teman-teman kita yang masih senang dengan jargon-jargon Bang Ocit, tunggu di Mat Kriwil jargon terbaru yang namanya Gudedai. Sama siapa satu lagi ada tuh? Akhirnya ditutup. RT apa tuh gitu? RT Bojong yang dut-dutan gitu. Jadi panggil gue di sana Pang RT. Pang RT Bojong yang dut-dutan. Ya apa itu namanya belum ada sampai sekarang, aneh loh. Jadi gue jadi memeranin itu sampai sekarang namanya nggak jelas. Apa siapa sih Pang RT, panggilnya Pang RT aja gitu. Gue lagi ngubur-ngubur janda yang namanya Nova Soraya. Enggak. Iya, tapi nggak cemburu kan Ayah? Ya, enggak lah, dia kan Bukan tahu. acting. Acting. Bukan acting. Tapi bener ya? Hah? Bener ya? Ini ngejar-ngejar. Ya acting lah, macam gua kayak Titi Kamal kan, Sasara, Angel Karamoy, terus Wika Salim. Itu bisa dikatakan ya di mata gue sih nggak ada apa-apanya. Masalahnya gue cuma jadi cecunguk. Tapi kita patut bersyukur loh, Olang. Jadi ya kita sebagai seniman Betawi, tapi kita udah pernah berjaban sama bejaban nih yang main-main berkelas begitu. Kita bersyukur. Petner. Iya. Anjing yang buat teman begini, pasangan. Nah, itu. Iya. Pokoknya kita bamen-bamen, Bandung Bampak, ting tung ting plang. Baca lagi deh, biar sampai kelar nih. Ketinggalan. Masih banyak ini? Enggak, masih banyak nggak? Masih banyak pisan. Banyak pisan. Cepat, cepat, cepat langsung deh. Dari Siti Marwiyah katanya assalamualaikum, benar-benar terhibur dengar banyolan Bang Ocit, salam silaturahmi dari Ancol. Woi, Ancol. Salam silaturahmi Ancol ya. Lanjut, Neng. Dari Pangeran Kodok. Wah, Pangeran Kodok. Kodok. Jangan asal kalau lu bang, Mak. Wong. Jadi ya. Benci banget kita sama Kodok, dia, Mak. sebenarnya kodok itu udah Tukang goroh. iya. Tukang goroh. Coba, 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 coba. Ada dia cetek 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 cetek. Pas kita datengin lo, dalam. Ujung buset blebes. Cetek-cetek suara kodok. Iya, Tukang Tapi kodok berasal dari mana? Katanya. Kodok. Ayo. Kodok itu berasal dari Sunda. Sebab Embung. Kenyang itu mah. Masuk angin. bukan males. Embung artinya. Alah, gua. Lanjut dari mana tuh? Pokoknya SSD. Apa itu? Suka-suka dia. Ah. Heran. Juragan apa yang bebas. Dari siapa lagi ya? Dari Best of Me katanya hadir dari Betawi Tegal, Alur Kamal, Jakarta Barat. Wah, ini dari kayu besar. Ini di sini ada Bang Japra yang tugasnya di Paspampres Bogor. Di apa namanya? Kebon Raya. Istana Bogor, Bang Japra nih. Mengamankan dia ya. Iya, namanya Bang Japra. Itu dari Sanggar Kayu Besar. Ada Bang Pauji, ada Bang Komeng. Pokoknya teman-teman di Kayu Besar saya doain pokoknya semuanya salam kenal biar pada sehat semua deh. Juga ada untuk Pak Haji Mitang yang punya kapal layar, kapal perahu yang bisa ngedukin ikan. Biasanya kalau kemari dibawa ikan. Mau ikan apa namanya? Kakap, ikan kue, pokoknya jenis ikan dibawa kemari. Ikan baya ada. Ikan baya ada. Ini kan bayanya nih. Itu ikan apa kue? Nama ikan kue. Biasa dibakar. Hmm? Anu apa namanya? Bollywood. Itu namanya ikan kue. Ikan. Cuek. Ikan. Kue gede. Oh, koe. Koe. Cuma ikan baronang. Iya, Baronang. itu banget. Tuh. Emang ikan mah semua berenang semua, Bang. Itu berenang. Lah, ikan berenang. Aku mau tanya. Iya. Anjing atau dog? Kemarin. Dengar. Binatang ini. Dog dah, dog ya. Itu berasal dari mana? Dog. Berasal dari mana? Dog itu dari kata. Berasal dari mana? Dari Jawa, Sunda. Jawa. Dari Sunda. Coba dognya lagi jalan, kita timpuk pakai sama batu. Tak, suaranya apa tuh? Aing, aing, aing. SSD. Suka-suka dia. Ah, Atur aja apa gimana? lucu kagak mama dari gua kagak dipuji, suwe. Oh, cakep. Ini baju. Terakhir. Apa? Enggak, itu terakhir itu tadi. Lanjut. Lanjut dari Syahril Romadona katanya Nah. ke Bekasi, salam jauh dari Bogor. Oh, Jauh dari Bekasi. Bogor. Lanjut dari mana lagi, Neng? Dari Ismail Mer katanya Bang Ojit request ngomong sungguh terlalu tuh. Waduh, ini yang lama nih Bang, ini jargon yang lama, juragan. Pokoknya ada jargon buah duku ketibaan pal. Sungguh terlalu. Ini kurang semangat juragan yang beda main di entong. Coba. Buah duku ketibaan pal lu. Wah, lu kok ketiban Pak. Sungguh Sungguh terlalu. cakep. 7 nilainya. Coba buah duku. Apa tadi? Ada bagus-bagusnya saya di mata encang. Bodoh. Di Au. Oke juga. Weh, Wah, duku ketiban. apa tuh? Artinya, Hmm. sungguh terlalu. Ayah, coba ayah, jangan malu ya. Ayah nih. Masalahnya lu gede gak sungguh terlalu, Neng. Apa? Ya kan dulu di Entong, ayah umurnya kan umur 5 tahun. Lu ya aja lu mana tahu. Ya, kan 6 tahun ya? WA saya. Oh iya. Itu mah pengen bawain apa Cang gitu. Apa ya apa ya? Buah. Ini terlalu coba. Buah gimana buah duku ya? Buah duku. Jangan malu-malu. Ayo menjadi pelawak begitu coba. Buah duku. Buah duku. Itu jargon. Buah duku ketiban palu. Sungguh terlalu gini. Buah duku ketiban mau udah malam. Ngaco. Buah duku ketiban palu sungguh terlalu. Nah, udah. Lanjut lagi dari mana, Neng? Dari Doni Chandra katanya tuh singkong magel amat Cang kayaknya. Emang sih begitu, setengah matang. Lagi rasain baik. Ini ntar mau yang tut mulu nih gue nih. Lanjut dari emang kita lagi acting. Dari lanjut. Dari Komandan Error, Bang Oci titip salam buat temen sahabat Bang Oci ukur dari channel manajemen. Oh iya. Itu ya Vicky itu ya. Ya, salam kenal lah pokoknya. Kita kirim salam dah buat ubur-ubur. Lanjut. Dari Haris Raymond katanya asik dah Juragan Bojong Sari. Asik sama-sama. Lanjut lagi bacain. Bacain lang. Dari Best of Me. Ah. Ya, mau nanya Bang Ocet sama Kim Jong Un emang ada hubungan apa? Tuh, Kim. Ada dong. Ada. Iya, ada. Dari Korea, itu dari Korea. Yang annyeonghaseyo gitu. Oh. Kalau bawa bukan annyeonghaseyo. Apa? Annyeonghaseyo. Ya. Anak kok ketimbang anak gua, ketimbang paling enak. Pokoknya SSE. Suka-suka lu pada. Lanjut dari mana tuh? Hei. Saya lagi ngapain enggak? Lanjut. Dari Dayat Tarteng katanya. Bang Ocet, salam dari teman-teman Cimoce yang lagi main bulu tangkis di Al Hidayah. Salam gurih-gurih nyoy. Ah, salam kembali dari Alia, dari Bang Ocit. Langsung. Abidjar, Koning. Ya, assalamualaikum Bang Ocit. Salam. Terus ada lagi dari Maulana Ilham. Pamit dulu Bang Ocit, mau nonton Liga Inggris. Assalamualaikum. Iya dah, waalaikumsalam. Ya. Dadah. Lanjut, masih ada? Terusin dadah. Dari Sau Official, Konjong hadir, jauh. Masih banyak ini? Itu masih banyak. Penuh. Merutuk. Terus. Ya. Lanjut terus. Dari Abijar Istoning, kalau ngikut ngobrol. Bahasanya kurang dari ribet udah gua kaget. Iya, lanjut. Om yang Altapi Channel, Bang Ocit. Sungguh menggoda. Amin. Ais, cakep. Ya, bukan perempuan. Suwe, enggak apa-apa, berkah pokoknya semua. Kata Ihsan Jo, salam orang Bojong Sari. Salam kembali buat orang Curug Topik. Lanjut, dari mana, Neng? Dari Hadra Lazuardi, katanya Bang Ocit. Iya, Bang Lazuardi berarti. Dari Yopi Putra, salam dari Palembang Bang Ocit. Salam kembali Bapak Palembang. Dari TGR 12, Sukabumi hadir Bang Ocit. Iya. Dari Bagas Riki, salam kenal Bang Ocit, aneh pribadi Al-Fatih Bagas. Iya. Lanjut terus. Terus ada lagi dari Adam Ridwan, assalamualaikum, salam pasar hadir. Oh, salam pasar. Lanjut. Dari Wali Banon nih, salam dari Afrika kata Afrika, Wali Banon. Lanjut, sekarang dari Ahmad Saicu, katanya assalamualaikum Bang, sehat. Alhamdulillah sehat. Lanjut lagi dari Lais Fly and Fun, salam Bang Ocit dari keluarga besar Haji Jasman, Haji Ridwan dari Kayu Besar. Oh, Kayu Besar, Sanggar Kayu Besar. Iya. Lanjut lagi, masih banyak, Neng. Ada lagi dari Om Bial Kaki Channel, Pala Gabus udah diremes. Woi, Pala Gabus, sudah rapi Om Bi Channel. Makasih banyak, pokoknya udah rapi nih kita bacain ya. Dan ini seiring dengan udara begitu menggoda ini malam, ya di acara konyol sambil ngebanyol. Bang Ocit ubur-ubur ngucapin banyak terima kasih terutama sekali buat bintang tamu yang hadir malam ini dari keluarga besar Lumbuk. Yang pertama buat Bang Bolang, Bang Amor, juga buat teman sahabat yang udah pernah nongkrong di sini di Ocit Ubur-Ubur, doanya biar sehat panjang umur. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Mudah-mudahan berkah dunia akhirat. Juga ada Bang Yudi alias Bang Kubil, juga ada Bontot Bang Ocit Alia. Makasih banyak. Kalau ada jarum yang patah jangan simpan dalam peti, kalau ada salah kata jangan simpan dalam hati ya. Ya, banyolan. Kita berima, salam sehat, akhir kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manis sekali kulit bijinya. Cemari.